Late lai-atpa sungah Jesu i Pasian in itna tawh keng bel ahih manin ka hunkhia ding a, ka min thei ahih manin tausangah ka lamsang ding a ci Jesu i Pasian min phatin om ta hen. Hih tausangah ka lut theih ka din theihna Jesu Pasian min ka theih man ahi hi. Pasian in Jesu hi ci ka theih manin lapthanna ngah ka hi hi. Jesu Pasian min thang ta hen. Tuta un, tuta un. A masa in ah lungsim siansuahna khat nei ning in ah. Kha lai vive, kha thu vive hi ka gen khempeuh. Jesu Topa in kei nungin kigin ni-a i tentan bang hi ta, pawi. Pengkul i cih pen a pawi ngana hi na maw. Kei pengkul hi. Hih lai hun zang khempeuh, lasa khempeuh pengkul ah Jesu Topa in zat hi. Halleluiah. Tua manin ah a ging khempeuh Jesu Topa aw hi a, kei pengkul hi le hi. Jesu Topa zia hi cih thei ni. Deih loh lahna le deih lahna maw, Kawlten sandah piah a cih bang. Nungak tangvalte tuhun ciang pil mahmah ta uh teh. Tua manin ah lai-ah zong maw, online khawngah, media khawngah suah ziahziah lel i thupha ding hi. Lai Siangtho mun khat sim masa ding. Ka thupi ah ka lut ma in maw. Paunak a lian 18, a neu 20, 21. Paunak a lian 18, a neu 20 pan 21. Jesu i Pasian kammal hi. Hong teptehsak un. Thu ka gen peuhpeuh hong phawk den un. Jesu Topa thu hi. Na hampha ding hi. Na hampha leh nang hangin Zomite hampha ding hi. Nang hangin Zogam hampha ding hi. Ute naute, tuni a gam a gam, a mun a mun, a lei a lei gamgi um a pau um hi. Tua khempeuh Jesu Topa zia na hi ci i tel ding kisam hi. Paunak a lian 18, a neu 20. Mi khat in a kampauna hangin gilvah ding a, a thugenna hangin nuntakna ngah ding hi. Kampauna in sihna le hinna piangsak thei a, i kampauna bang a piangte san loh phamawh hi. Ka cih bangin hong ci ta un. Phualpi, phualpi, deih, deih, deih ci dih maw? Kawlpi, kawlpi, deih lo, deih lo, deih lo ci dih. Lamdang mahmah Jesu Topa in, no Zomite ken gam hoih tang pia in, leitang pia, no Kawlte pia, pia ci ahi ve. Thau hi, thau tang kul lo. Na kammal guah thupha um hi, keiman ma kong laksak ding hi ci. Le Kawlpi, kawlpi, deih lo, deih lo ci ding. Ken phualpi, phualpi, deih, deih ci ding maw? Phualpi, phualpi, deih, deih, deih. Kawlpi, kawlpi, deih lo, deih lo, deih lo. Khawlzang, khawlzang, deih, deih, deih. Kawlzang, kawlzang, deih lo, deih lo ci ding. Khawlzang, khawlzang, deih, deih, deih. Kawlzang, kawlzang, deih lo, deih lo, deih lo. Teng khat, teng nih, deih lo, deih lo ci dingin i deih pen nunut leuleu dih pen. Teng khat, teng nih, deih lo, deih lo. 1000, 2000, deih, deih, deih. Hih tengin pen i pau liai, a Kawlpau khempeuh zak dah dih lo maw? Jesu Topan hih teng na laih theih vua leh thupha na sang dih uh ci hopihna ka ngah man tua thu hong pulak hi ngei. US gamah Nashville ah Zomi UPC te tungpawnah Zomi khempeuh leitung kiu li a kithehthang hang. I gam galkap kumpi bawlsiat maninah haksa mahmah hi. Tua manah hih lai a khangnote tungtawnin i gamah Zomi leitung kiu li a om khempeuhte tungah khanlawhna hong tung ta hen. Hanciam un, nasa kei un, maizum kei un, i pau ngei hi ci kei un. I pau ngei mah Kawldawi in man na hi zaw. Tua man tua lai pan a khanglo dingte hi hang. To thum umna pan Kawldawi to thum dawi in mana ei to khat a khang lote hi hang. Halleluiah. Thuman thutak nuntakpih ding hi hang. Tua pen kha gam hi a, thau hi thautang kul lo in i zanggam khempeuh, i phualpi khempeuh pen bel Zomite phualpi ding hi a. Khamgamah an piang lo, i Khamgamah khuahun hanga i pi i pute i nu i pate khuahun lela zanggam a tukcuk nuam lo um hi. Tuate in an lim tui lim an tang nuamtak an ne thei veve ding. Zanggam hong piak Zomite zanggam hi a, khawlzang hi. I pu i pate na khawl dimdem hi. I pu i pate phualpi na hi. Zozum zong um ngei hi. Ute naute tuni thu mawkmawk hi lo hi. Ngaihsun pha un, kha lai hi. Jesu Topa lungdamna hi. I Topa Jesu Khrih lungdamna hi. Aman pau hong pia hi. I pau bei lawmlawm dingin hai nawn kei ning maw. Gam pia hi, mi pia kei ni, Kawlte pia kei ning. I gam hi, khawlzang hi, phualpi hi ci lehang Zomite phualpi hong suak ding hi cih zong thu masa in ah i bengvak nadingin ah thu kong pulak hi. Jesu Topa minthanna ngah ta hen. Hale, tuni in ute naute, tuni kha hong kibua nakpi takin kei zong ka khitui tampi tak luang hi. Nakpi takin nuamsa ing. Sanga nu, ka tapa nu tua hong sam maw, hong sampa. Tua nu bang hong kilam le hong kibual le ka deihsak mahmah, ka kha mit in ka lawmnu ka mu a. Amah zong kha zawngkhal kei in natna hau kei ve. Nung in ah, Zomi khuapi in ah ka nupa in sim un ah kigin nitak in amah zong kibual in kilumlet ngawp in ah kikhuk ngawp hi. Tua pen tuni ciang dong a dampih ahi ve. Hong kibual kik le pen kum bangzah hong dampih to nam cih khawng ngaihsun in kei i lam kawmkawm, lasak kawmkawm, aw ka u ka nau ka pianpih sanggamte tungah na si thu, na min thu, na kha thu khang lo ta hen. Aw ka beh uh, ka pu Suan Khup uh beh khempeuh, leitung vannuai um khempeuhte tungah Jesu aw, na sisan gupna, na min gupna, na kha gupna, Pasiante Pasian na hihna thu khanlawhna tung ta hen. Ken ka beh ka phungte, ka u ka naute khawng lo lo ve. Ka beh ka phungte in kei khat tan beh a deih ding zong hi tuan lo maw. A yang ken vei cih tak a vei. Jesu pom peuh lehang na khempeuh siang ve aw. Halleluiah. Tua man ka beh ka phungte in Jesu pom hen, Jesu sutpi in pom hen, a dungta ding uh a, a bit ding uh hi. Kei beel mite mualpho lo ding a ci Jesu i Pasian ahi. Tua man na nakpi takin lungdam in ka lungdam mahmah hi ute naute. Tuna nai 4 le minute 20 le, ka din lianin minute 25 hi na. Ka pat tung bel kithei maw? Tawp hun di bel ngen thei keng. Tua man na, kei zong bang hun ciang pai kik di kiam cih zong thei keng in ah. Ai zong in ah, i gen bangbang a hun tantan. Nai lang ai zong nai lang hi em, ngen thei khang in ah, Jesu Topa min mah tawh zong thuak zo in ah, a tawp dong a, a thuak zote in gupna ngah ding hi. Ci in Jesu Topa in ci hi. Le, tuni ka thupi ding Jesu Topa in teelsak pen. Amen ci hi. Amen ci a bei thupi di. A lamdang na ngai. Amen pen thutawp hi hen. Amen hi ta hen. Mangmuhna a lian 22. Tuni i thulu ding maw i deih. A lian 22 a neu 20. I pu John mangmuhna hi. Jesu gumpa bek tham lo, Pasian a san veuvauna, apostol thu-upna tawh a ding ahih manna, Judaism-te bawlsiatna hi maw. Tuikulh ah a gilkial peuh ciang, a dangkeu peuh ciang, a tawpna a sih dingna a koih uh hi lel a tuikulh ah. Tua lai Jesu Topa in mangmusak in, leitung pian ma thu, a pian lai thu, leitung bei dong thu ding khempeuh Jesu Topa in musak hi. Tua manin hih Mangmuhna lian 22 a neu 20 thu pen tuni a ceulian zangin ah Jesu Topa hong kiko hi. Hih thute teci a pang Topa in, ci a ve, i pu Mangmuhna, i pu Johan in i gen maw. I pu Mangmupa, i pu Johan in ah bangci, hih thute teci a pang Topa in, ci ta. Jesu Topa kammal hong pau ta ding hi. En in, a manlangin kong pai ding hi, pen Jesu Topa kammal hi. En in, a manlangin kong pai ding hi, ci-in thu hong pia hi. Amen, Topa Jesu aw, hong pai ta in, cih pen i pu Johan i dawnna hi. I pu Johan tungah, Amen. En in, a manlangin kong pai ding hi, ci-in ah thu tampi tak a muh khit nungah hih thu tawh khupin Mangmu i pu Johan in bangci, Amen. Topa hong pai ta in ci hi. Jesu Topa minthang ta hen. Ute naute, hih thu in thu tampi tak hong musak hi. Hih thu in thu tampi tak hong musak hi. Tuni-in, Amen. Jesu Pa Pasian aw, hong pai ta in, kei ka kiging hi. Na mi siangthote hong la ta in, amah la pai masa ding bel ut nai keng, ci dih ve maw? A hon a nung lak nop leh kiging ta ing, amen, amen, a ci thei dingin tuni-in Jesu Topa in thupha hong pia ta hen. Kisuanna a nei na om uh maw? Jesu Topa hong pai leh na pumpi, na lungsim, na kha gupna na ngah nadingin, gupna kim na ngah theih nadingin note hoihtak kisittel un ci-in ah sawltak Paul in Thessalonika pawlpite kiang laikhak hi. Tua man sawltak Paul in Korin laikhak nihna ah a lian 13 a neu 5 ah upna sungah na kip uh hiam, na kip kei uh hiam, ki-en pha un. Tua man Jesu Topa in ka hong pai baih ta ding hi a cih manin upna sungah na kip uh maw, na kip kei uh maw cih pen ki-en pha mahmah un ci a ve. Ki-et phat hun hi ta ve tu lai pen maw? Ute naute, ki-et phat mahmah hun. A hup khak lohte lakah i kihel leh kah le hagawina, ni le kha kisim nawn lo ding, hagawi paisuak ding, a kap paisuak ding. Hell khuk sungah mihing lungsim bei lo hi. Mihaupa in a sanggam nga phawk vengvang hi, na sa mahmah hi. Lazar a simmawh mahmah pa, i pu Abraham angah nuam na sa mahmah. Lazar in tui tak khat bek ka lei ang tak leh ci ngen veuvau hi, ute naute. I thuak loh man hi. A thuak ding kingaihsun lecin hih i thuak khak ding dah a van Pasian mihing bangah hong pai hi ve aw. Si le tui pai ding hong pai hi ve aw. Johan masa lian 5 a neu 6 a sim le. Ute naute, Jesu sisan maw, mihing sisan hi lo. Mihing zahzah hi lo. Mawh nei lo pa mihing zahzah hi lo hi. Hih sisan le tui pai dinga mihing a gupkhial lungdamna a zia tawh hong pulak ding le hong gum dingin amah hong pai hi a, mihing bangah hong kibawl hi a, mihing hi lo hi ci um ta un. Mihing hi lo pa, mihing bangah hong pai pa pen itna lian mahmah cihna hi. Mihing bangah hong pian ding pen baih lo hi, ute naute. Ngaihsun dih ve vua, baih lo hi ei. Mihing pianzia mah a zil kul, mihing pianzia a bawl a gel Jesu Pasian in a gel bang dan a amah hong piang hi vaw. Nu Mari sungah kha kuamah um ping peng hi vaw. Ei a, Nu Mari sisan khat zong amah a sisan hang nungta lo. Nu Mari pen mimawh hi. Jesu Pasian in ama pian nadinga a sul nuntakna, a sul bute, nau bute, leitung pian ma kamsangte tungtawnah a na siansuahsa. Tua man ama tungtawnah hong piang thei hi a, mihing mah hi ve. Tuni nang mihing mah pen Jesu Topa hanga midiknu, midikpa hi mawk hi ve. Halleluiah. Tua man ama siansuah a tate i hi takpi hiam? Amen, Topa, hong pai ta in i ci thei taktak ta hiam tuni, ute naute? Tua man Jesu Topa hun nunungah Zomi UPC, Zogam khempeuh, mi a USA gam khempeuh a khanglosak dinga phualpi a i neih hi lai UPC innpite kong ci mai hi. Tua man kingaihsut pha mahmah kul hi. Nakpi tak lungdam ing. Ka tu ka tate khantoh nading zong deih mahmah ing. Khangnote kimakaih dan khawng. Church school, kei bel Topan Sunday school ci ken ci a ve. Church school, pawlpi sang, church school sang siate mahmah maw? Siamahte maw? Siate, makaite thupi sa mahmah ing. Nakpi takin ka lungdam hi. Lungdam hi ang, ute naute. Hih Khazih gam ma lak nading ei innkuan mahmah zong i tanote a kipan nakpi tak i kipattah bel a kul lua hi ve. Tua mana tunin tuipi gal pan lungdamna thu hong luang masa penpen hih thu hi le maw ka cici hi. Hih lai-ah Jesu Pasian ding hen, na mitkhan musak un. Ken pom ding hi. Aw Jesu Pasian, van Pasian, lei Pasian, tawntungpa nopsakna kumpi, nung gupkhiat lungdamna le Pasian in kong sang hi cin pumtawi lehang, a sisan thute, a min thute, a kha thute khempeuh a sang hi a. Tua lai pan a sisan gupkhiat lungdamna pen hehpihna hi a. Nang up le nang san a kul lo hehpihna hong siansuah kingkeng. Mimawhnu, mimawh midik ang koih, mimawhpa midik ang koih a sisan in ama hehna khempeuh a sisan luangin hong siansuah hi ve. Tua hong siansuah pen tunin eite din AD kum 2000 AD kum 33 a thawhkik, Kha Siangtho Pentecost tun a kipan a kisim, tua lai kipan a piang khempeuh pen David kumpipa in ka nu gil sungah ka om lai-in mimaw ka hi cihte tawh ei kipelh ta. I kha pil le maw, i kha pil le, i pi i pute na pil le, i nu i pate na pil le, ka nu gil sungah ka om lai nangawnin kei midik ka hi a ci dingte hi ve. Halleluiah. Midik ka hi, a siangtho ka hi, a diktang ka hi. Jesu Topa in i nuntakna khempeuh ama zia le tong zil kik dingah hong tan, hong siansuah, na muk na kam, ka muk ka kam siansuah. Phunna ciaknate, ki-elnate, kigensiatnate zong a zang nawn lo ding deih ahi ve. Siansuah cihtak hong siansuah hi. En tuate, i neu tua kipan kimakaih, en tua thu tawh kimakaih le, phun le ciakte le, phun ciakte le, kitot cihte zong tampi tak bei ding. Tuate Jesu Topa in deih lo. Eden huan a kipan taipuai nawngkaina khempeuh Satan in a zia teng hong tu-in i Pasian zia khempeuh hong hawlkhiatsakin, nek tuak lote nangawn neu, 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 tuni ciang dong hi ka nek hang, ka dawn hang phamawh kei, gupna kitan kei a ci peuh um ahi ve. Tua bang hi lo, Jesu Topa a zia zil kik dinga, ama discipline, ama zia le tong zil kik dinga hong tan, hong siansuah hi ve aw, ute naute. Tua man midiknu, a siangnu, a siangpa hi hang, lunghimawh kei un. Tua lai pan a um mite thu hi ci Jesu hi. A um a kibaptaite in gupna ngah ding. Ei lak ding bang baptai ahi ve. Sisan in bangzah tan siansuah hang, a min sungah baptaina i lak kei leh tua sisan in man nei lo hi ta leuleu ahi ve. Tua thu kuaman telkhol kei ve aw lamdang. I mipilte hih thu zong tam gen kei ve aw. Tua manah sawltak Paul in Rom pawlpite kiangah a lian 6 ah sim leng, Jesu Khrih min sungah ci, Pa, Ta, Kha ci lopi, Jesu Khrih min sungah ahi. Jesu min tawh zong hi lo ve. Jesu Khrih min sungah tui tawh, a tawh pen tui ding ahi ve. A min pen Jesu min sungah tui tawh i kibaptai ciang, a sihna hih sisan luang pen i sanna hi. A sihna i sanna hi. Na baptai kei leh, Jesu min sungah na baptai kei leh, sisan in bangzah takin na hong sepsak thu hong pulak hang, hih sisan neipa min la lo na hi ciang, la lo ka hi ciang, hih sisan in man nei lo in ken kong thei kei cih mah na om mawk ahi ve. Hih sisan nasep a kim nadingin Jesu min sungah i kibaptai tak ciang, a sihna i sanna hi. I thawhkik ciang a thawhkikna sanna teci panna hi. Nungzuipi hun lai apostolic thu um mite maw, Jesu min baptai a lak nak leh Jesu sihpih ngam hi. Tu hun ciang Jesu min baptai a la sim tam lua, ken na thei lua. La dinpih lo, Jesu min baptai thuman hi cih bel thei. Pau pen na pei din ci ngaihsun a khau suahtak na di khat bel ngaihsun sam a, a mei uh khup dudu in mi phawk di, mi thei di dai ve. Tampi tak ken thei. Tua hi lo, teci dia Jesu Topan pulak ding, a sim thamang gente, innkhum dawn a pulak dia Topan a gupna thu bukim hong sangsak hi ve aw, ute naute. Ei ip khukhu dingte hi lo, na nak le sang zo tuan lo hi le lai. Tua nan Galati pawlpite khat sawltak Paul in Jesu Khrih min sungah a kibaptaite in ah Jesu sang, a nihna puan bang a silhna hi ci. Tua bangin ei pau ah i Lai Siangtho a let le a hoih ding. Kawl Lai Siangtho ah kitel mahmah hi. Jesu Khrih daw hnai Baptist khan daw tu si dam ia ro di le, no? Jesu Khrih daw ku zuten sanna uat song daw tu hi. Hih zahtak a mopuan silhna hi ci-a sawltak pai masaten tel cihtak a tel a gengen a Jesu min baptai kul kei a ci ngamte buang pen a ngawng vuah, a nuan a suangtum kikhel a tuipi a khiat dia a hoih tam lua. Mipilte tungah mi laking a siang a, ute naute. Tuni hih thumna tawh a nungtate buang lunghimawh kon maw? Na thanem kha ding uh hi. Na thanem kon maw? Na thanem kon maw? Na thanem kon maw ci kong vaikhak hi. Na lungdam ni lo un. Hih zahtak gupkhiat lungdamna hong pia Jesu Pasian, van Pasian hi ve aw. Mihing bang hong pai hi ve. Van Pasian, van Pa om kei ve. Amah Pa hihna vantungah pen khamero tapa, no kapat daw, tansin daw, wi yin daw, tungpa, teti tungpa. Tua teng pen thuneihna hi. Pa kammal ci ciang Pa i kammal ahi. Kha ci ciang nuntakna a pia Pa, Pa sung pan kammal le nuntakna gingkhia. Ka kampau in kha hi, Jesu Topa mihing bang hong pai ciang gen ta hi ve. Pasian in kha hi, tua khan bang dang hi kei, ka kampau hi, nga piau lo sakat, ui yen phit a tet le phit hi. Hi zo lo maw bang a hia? Pa koi ah, ta koi ah, kha koi ah, tutpha tumah a tut i kua teng a hi um lopi, khat bek hi lo maw? Khat bek pa, pa kampau nei la, kammal nei pa la Jesu Pasian. Kha nei pa la Jesu Pasian. Tokhom tung a tut i khat, khat tung kan um lo. Pa Jesu Topa lo bang um lo. Thum tu ding hi ci peuhmah maw, dahuai mahmah hi ute naute. Tua upna sung pan khanin Satan khaici hoih lo thehna sung ei teng buang suakta hi. Suaktate taktak i hih leh lunghimawh kon, nang in nuntakna khat a suakta lo khat suaktasak in. Halleluiah. Tuni-in ka tanu Niangtawng hong ki-ap in ka lungleng mahmah hi. Hampha sa ing. Kei zong ka tanu tua Cing Man Niang BTS a zawh ciang pau missionary term khat pai nuam. Zathai gamah va pai in ah, min pia, na thau zuat ti ta tauan vai lai e, tua lai ding e. Pawlpi mite ei lam bang a man tawh khai thak e, sehsuah e, an pal e, siate siampite puak hi lo. A dam lo khat um le siamah ka dam kei. An tasam khat le siamah an nei kong. Ama kha sum lam e tauan khan min pia pan Halkhate in na nek simsim sak. Bul lamte nang tua zang kan na ci ziauziau in ka tanu kha sum tho leh a ciahna a paina khempeuh banah 2000 3000 kan cian lo. Na sa mahmah kei. Tua ciangah ka pawlpi min uh Jesu Khrist thum pawlpi la a Jesu min phiat lailai ciang ki-um thei nawn lo a, ka tanute zong a khawl, mi tampi tak khawl ung, din khawl ung, believer thum pawlpi cih bekah kuamah lungdamna tampi tak kipaikhia, a paikhiatna tua bang hinah ka tanu zong tua bang Pasian Jesu Topa ding mabungsa khat pen hong din khawl ciang bang le bang le Zozang ahi zong koi zong inn mun khat bek ka lei zong ka nupa sum va zong nung ci Messia lamah, Messia le i Siangam lamah, Muse lamah va pai. I galbuai tengte naingan ji vai ci kolok mang a nek tawm di takpi zong thei lo tun. No pawlpite 10, 20 nung hehpih uh nung piak liamliam teng uh a khak kei tua tua vanleng tua va ciah uh cia cai tungah ka sawl leh. Vanleng ticket zong ngah lo. Mai ni 20 ciang um vak tua zong kitel nai lo. Hi ding maw hi lo ding? Kiti lo. Nai basi tawh leilam tawh ka ciah tau hi cina. Deng mahmah lai ung um kik in. Tun nitak an ne kik ung ei. Dam le tung hak nawn sam kei nung ci sam ven maw? A lampi honsak din Jesu Topa min tawh thupha ka piapia hi. Tumi i tate mission nasem ding ki-ap cih peuhmah pen ka lungdam mahmah hi. Jesu Topan hih tungkan lungdamna dang nei lo hi. Mizo la phuakte i na tul ber khuavel a chanchin tha hril i na tul ber maw? Na na a tangsam na net na nasep a lian penpen leitungah lungdamna thu nung kiphiat lungdam Pasian na hihna, gumpa na hihna, na sisan tu na min thu, na nim baptaina thu, gupna thute a gen dia lungdamna thu tangko pen a nasep lakah a lian penpen in ci. A lawmna ci, a lungdamna a lian pen lungdamna thu tangko a lian penpen a lungdamna pa thlarau bo chandam. Khamangthang gup. Halleluiah. I lawmna bel Lalpa thlarau bo chandam. I na tul bel khuavel a chanchin tha hril. Mizo la phuakte. Tua man tuate ei lungdamna bukim a sangte ciang ei lungdamna gen pen khaici hoih ai ve. A lei giatna tawh kisai a a hoih kei le a gahsuah kei tua thu khat. Lam ngei a kia zong khaici hoih hi. Suangsi lak a kia zong khaici hoih hi. Ling lak a kia zong khaici hoih hi. A munin zil lo ahih man a gah zah ding ngah lo hi. Leitang sah tungah kia hi leh khaici a kibang hi a, gah hoih gah pha a leitang in zil ahih manin ah a zahzah in gah hi a ci ve. Tuni-in ei khaici hoih a neite hi hang a, i thehna munmunah a po dingin ei khaici pen khaici man hi, full khaici ahi hi. Gah hoih gah pha khaici ahi hi. Vankhua le tui tun nading khaici ahi hi. Ute naute, tuni-in lunghimawh kei un, i thu man hi. Man citan man hi. 1996 kum June kha 28 in hih gupkhiat lungdamna Jesu tua ka lungdamna. Aman tua hun pek a pen ban let a na hi a. Ni khat ni ciang ka zia khempeuh telsakna ning ci ahih ciangin, ken bel Jesu Topa amah hong hopihna bangbang amen ci thei e. Tep le muam maw taw, ka pa bang zubel tung tawh vai tung e. Tate kam khat kam nih bek tep un. Na tawl uh dam ding hi ci, vaizu khumtak khawng iplah mahmah lai kai ve. Lim mahmah hi ve. Tep le hang i tawl dam dakdak e. Ken a limdan tel lua. Ahi hang Jesu Topa in tawldamna hi zong zang nawn ken. Tep le muam nangawn zong a sin man lo kai ve. Zukham sakham a kei um man lo, Jesu Topa in ban mate. Ute naute, tuni-in ka theih nop khat. A mawkmawk peuh ci kon maw. Kei tun kum 67 December kha 14 na a dim kingkeng ding, a full ding kai ve. A pih ding maw. 67 tungsiah peuhmah but khai, khun khai sin bua. 67 tungsiah i pawl sungah. Jesu Topa in ka record ding ci ei. 67 tungsiah khai sin bua. Khat, Pakam. Nupi lam pawl, pi lam pawl, um lo maw, 67 tungsiah. Aw, nih, Nu Go. Tua le, kum 50 pan 67 kikal teng khai sin bua le. 50 pan 67, aw. Nupi pawl. Kha le, 20 pan 50 kikal teng khai zeizai sin bua le. Ok. 20 pan 50 pen khangno. Halleluiah. Tua man khangnote i sawl ding tam mahmah lai hi. Tun kei kum 67 hi maw. Ka tate in zong khualzin zin ding kilawm nawn kei teh. Na mel pheiphai tawh. Hong ci sam kei in maw. Ahi zongin a Topa in hih sungah thu a koih khin nung sang. Ka hawm ding, ka kalpal nading, man mam pianah hiah, hih lai pen a cinna pawlpi, a field cinna ci ni maw. Ka lungdam hi. Ute naute, tuni pilna bekbek tawh na hun beisak sawm lo ding. Na piltopna pen Jesu Khazih gam ka kek zawh nading hi, ci-in thupha na ngah ding hi. Leitung nopsa le gilvah na lel ding na cih leh na hamsia ding hi. Tua man Jesu ka Pa gam a dingin pilna ka tawm hi, sum ka tawm hi, ci un. Jesu Topa lungdam ding hi. Ute naute, tua mana tuni i up Jesu i Pasian pen pai masaten bang dan teci na pang uh hiam, tawmkhat kong gen ni hi. A masa pen i pu Abraham in Piancil a lian 22 a neu 14 ah, Jehovah Jireh, Jehovah cih pen Hebrew-te pau in Pasian a cihna hi. Jireh cih ciang a kisik, hong sumsak ngei lo. Tuni ciang zong i pu Abraham ama cidamna tawh ta a neih hi lo. Neih sunsun lungdam pan a Lai Siangtho a pa nungzui thei ahih leh pen a pa zong lungdam mahmah ta ding ahi ve. Biakpiakna lui ding ka ta hong zui o, pai lengleng. E pa, nidangin biakpiakna mehoi, mehal biakpiakna i lui ding ciang tu i kai a, tu na tu dih e, i pu Abraham sim kahkah hi ve. A ta dot maw, a tu ding e pa, amah a tu ding. Um lo lak pan umsak pa in pia kik thei nanteh. Jesu Topa hoih dan maw, i pu Abraham in tel luai cianga upna i pupi cih a tanna pen tua lai pan a za khang hi e, ute naute. Tuni in nang zong Jesu Topa nang sik kisik nuam mahmah hi ve. Na pilna, na cidamna, na hauhna, na letna, na lungsim kipia phot in, ama dingin kul bangbang hopihna na ngah leh pia in, hopihna na ngah leh pai in, hopihna na ngah leh sem in. Jesu Topa hong kisik ding hi. Hong sumsak lo ding hi. Jehovah Shalom kua tungtawn pan hih pau hong ging hiam? Gideon, Gideon, Gideon tung pan. Jesu Pasian ahi ve, Gideon a sawl maw. Amalekte a kip a pam ah gamdangte sawm bawlsiat a um a saltang. Israel mite maw, Jesu Pasian thu mang hethet lo ahi ve. Tuate zong Jesu Topa in a gawt man a, a kim a pam a gamte a nuaisak hi lel ahi ve. Tua man Gideon tho in kithahatsak in, na tungah nopna om ta hen ci-a thupha a piak. Gideon in hi ahih leh Topa na khawl in hong paisan ken, mehal biakpiakna lui kelgo an pia. An piakte hih suang tungah koih in, tui buak in, a si buak in, buak. A ciangkhut tawh Jesu Pasian lawng in kangtum mang. Lau ken, kong ompih ding hi. Hih Amalekte khempeuh na khut nuai kong pia hi. Na tungah nopna om ta hen. Jehovah Shalom. Pu Gideon in mah Jesu Pasian pen nopna kicinna, ama sungah nopna na tua kipan gal lau a dawi a, leikhuk dop a, tua lai-ah grep khawng a suk a, ante cil a, bu kawmkawm a an la om pen tua lai pan a thahat in a lungnuam kei in tha ngah kei pen Jehovah Shalom, Jesu Pasian in nopna hi ci-in teci pang hi. Ute naute, tuni-in en teci pang thei maw? Jesu Topa sungah ka om buang, Jesu Pasian a sutpia ka pom buang, nuam ei, nopna khempeuh ama sungah om ei, a ci dingte hi hi. Tua hun lai kilak Jesu Pasian hi, ka tel mahmah hi. Halleluiah. I pu Abraham samkhiapa Jesu Pasian hi, ka tel lua hi. Pu Mosi Sinai mual a tentan ni 40 a piapa Jesu Pasian hi. Mihing bang hong pai ciang Mosi thu um na uh leh kei zong nong um ding uh hi. Mosi thu khempeuh keima thu at hi. Lungdam Thu John a lian 5 a neu 47 ah, Judaism na na lian lua ta. Jesu hong pai, Messiah hong pai ding pen a zak uh sawte, lamet uh sawte. Kumpi, Judah kumpi hong piang leh kumpi huang pana hong piang ding, kumpi sang pai ding dan amau ngaihsun e. Kumpipa la, Nu Mari sung pan pia sanggamte teng la niam ci ta, niamte hi man a maw. Na pianna zong thei uh, na sanggamte zong thei uh. No UPC te, min na lo teng, zuau ngenngen teng, min ci phial zong maw. Ei sungah pen ahi mahmah khat en nuntakpih man maw. Mite in bangmah muh loh hang, ei buh lian a, neipa lian a, i sungah kham le ngun sa manpha zaw om ahi ve. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah Mosi ni 40 zan 40 Sinai mual ah Kawlte pau le tentan thu a va hilh dikdek, ngeina a va pia dikdek Jesu Pasian hi. Mosi thu um lecin maw kei nong um ding uh hi. Hi ngeungau sa mai ve ute naute. Thu masa hun lai a pai masate a makaihkaihpa Jesu Pasian ahih dan maw. Tua man Jesu Pasian hi cih pen maizumna ding khat zong om kei. Thuman thutak nuntakna hi. Pasian a i pom veuvau pen a lungdamna hi. A sisan gumnate kipakin i lamlam a Pasian hi kei cici lehang a lungdam dia lungdam lo ve. Tua man a si la sang hang, a min la sang hang, a kha la sang hang, Pasian hi la sang hang. Hih tungkan hamphatna bangmah Jehovah Jireh, Jehovah Shalom eite ahi. Tua ciangin ah bangci i pu Mosi tungtawn mah in ah Jehovah Rapha ci uh ei. Paikhiatna lian 15 a neu 26 ah ka thu nong man uh a, ka cih bang na mansiam vua leh, USA gam ah Nashville ah Zomi UPC te ka cih bang na man vua leh maw, na kim na pam ah pulhnatna tung zong no na pul kei ding uh ci ahi ve. Halleluiah. Tua mah i pu Mosi in i Pasian pen damna Pasian, Jehovah Rapha damna Pasian hi ci a teci pang hi ve aw. Halleluiah. Lau ding khat zong om lo. Patauh ding om lo. Jesu sungah na khempeuh na om. Tua ciang Jehovah Nissi, ka gualzawhna, ka zawhna Jesu ka Pasian ci a teci a pang i pu Mosi mah hi. Tua man ama gualzawhna pen ama thahatna hi lo, Jesu Pasian lamlahna bangah a kalsuan ciang gualzawhna tang hi ve aw. Bupa Gideon zong galdo hangpa maw. Aman do lopi a cih bang a mangin awngin, Gideon namsau le beel satkhamin awngin maw. A galte a mo le go maw, gal a kimu in a mo le mo kisat phial mang e. Gideon le a pawlte tawldam hithiat a en lel uh, man hi lel uh. Halleluiah. Jesu Topa hoih lo ve ute naute. Tua mana i zawhna Jesu hi. I damna lah hi, hong kisikpa lah hi, i nopsakna khempeuh Jehovah Shalom Jesu Pasian, Jehovah Jireh Jesu Pasian, Jehovah Rapha Jesu Pasian, Jehovah Nissi gualzawhna Jesu Pasian gualzosak hi. Tua ciangin ah i kamsang i pu Jeremiah in ah a lian 23 a neu 6 ah Jesu Pasian pen dik tangsak, Jehovah Tsidkenu, dik tangsak, dik i tanna Jesu ahi ve. Halleluiah. Tua mana pai masa ten teci na pang dimdem uh ahi ve. Tua mai kamsang Jeremiah in tua bangin ah dik tangsak Jesu Pasian Jehovah Tsidkenu hi. Tua ciangin ah Jehovah Shammah, eite tawh a tawntungah omkhawm i pu Ezekiel teci panna hi. Tua mah leh hih khempeuh Jesu Topa vang hi a, a mite mah in a etkhelh ding, a telkhelh ding dai man i Pu kamsang Isaiah tungtawnin hih naungek tapa piak a naungek eite a ding piang ding pa pen na na en neu kha ding uh hi. A zawng penpen huam in ah, a genthei penpen keimah dong a, a huam zawh nading genthei ta niam pen ah hong piang ding ahih ciang i telkhak ding, a telkhelh khak ding uh dai man a min pen a lamdang hi, a za hi zaw hi ve. A lamdang Pasian hi, nihna thulakpa hi, thumna vanglian Pasian hi, lina tawntungpa hi, ngana nopsakna kumpi. Hih teng za nei a hong piang kingkeng in daipa mah ngeng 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 ci maw kai ve. Uphak mahmah mai ve maw. Ute naute, en hih i up theih pen hampha hi hang. Tuipi ngal pan hih thu hong luang masa leh mah tawh, hih gumpa i cih van Pasian hi. Mihing bang hong pai kul a, mawh nei lo sisan tawh siansuah kul i hih manin ah, mawh nei lo sisan tui le kha, tui le si pai ding pai hi cin. Tuipi ngal pan mission lut masa buang leh mah tawh, i gamah, Burma gamah pawlpi hih zah zong dingding um khol keng. Vengsak vengkhang Jesu pawl khatang mite, Pentecostal Apostle thu umte kici lel diang a mah tawh. I khua lel le vengsak le vengkhang kikhen lel diang a. Efesi pawlpi, Antioch pawlpi hi lel hi lo maw? Tua man khaici hoih lo hong tu masa ahih ciang a, hih khaici in mawng bang a kan tam ta lua ahih ciang a, Jesu a mit a muh nading uh a mit uh mang zo ta, a beng uh ngong zo ta. Kei 2005 kum pan Jesu ka pam, ka lungsim kha khempeuh hong honsak kik ciang ka lungdam lua ahih manin, ka tan ding hamphatna tel lua ka hih ciang a tang ding ngampa ka hi. No hih zahzah pawlpi maw, nisim a khoppi na kei uh maw? Kei inn nih bekbek pha hi ve aw. Ka tate zong hehpih huai sa veve maw? Pa kikhawm nuam leng, kizem nuam leng lah i pai nading om lo, ei inn ah kikhawm. Aw tate, lunghimawh kei vo. I pu Nawi in tembaw a lam lai-in maw, a tate phun lo, a zi a ta phun lo. Phun hi leh kimu ding, phun kei un, i lungdam nading hi. Lungdam un ka ci hi. Amau zong a neih sunsun kizem dingin paikhia dingin kikhopna khawngah ut sam uh ahi ve. Hehpih huai veve maw? Tate, lungliang kei vo, dah kei vo. Hoih kidemna, zep kidemna, puan hoih puan pha kidemna pawlpi khawngah i kihel loh hang phamawh kei. Na neih bangbang uh a lungkim un. Jesu Topa'n etlawmsak ding, kizem phangsak ding, ama puan tawh ama min tawh i kituam pen etlawmsa penpen hi. Puan manpha i cih hih tungkan um lo hi ka ci hi. Halleluiah. Ute naute, tua manin ah hih teng khempeuh i lungsimah thaksuak den hen la. Amen. Jesu Topa, nangma hoihsak hun man mi siangthote vankim lai pan nung sap hun ciang a kigingsa in um ing ei. Lo kal ta ce Lalpa Isu, hong pai ve Jesu Topa, kei kiging ta ung, ko pawlpi kiging ta ung ei, a ci thei ding Jesu Topa in thupha hong pia ta hen.